Khatkati Police Station angkang National Highway thom kebra sir kepa towar pi Khatkati SBI thengno long kedam tang pai pai ni pai kepa ningbe raikom saikhi tum saikhi son mi thanga sai cheklem si towar pi kirika kuruk duna sai deng ponlo bangso hot inot ambulance bangsi bangso ambulance along setami kirika kuruk duna sai denglo bangso hot ambulance bumper along pen ke ongdung hon themi mi heroin long ponlo Heroin kelong pon lok ambulance MN06 LX1916 Manipur pen Guwahati na thu kedam boma hut raikom saikhi tum kelong dun Bumper along pen kelong pon kadoka be hom inkora ke thom asabona hom inkora ke thom along gram harohini ratro kebra pho anaphai long pon lo Bangso long kache rabduna bangphu Manipur state asor Abdul Rashid asopo Siraj Khan pusi raikom saikhi hin pen pangthek pon Bangso saike denga hot bokajan SDPO Rustam Raj Brahma OC Nitul Saikia SI Dipak Lahon Lapen Arya Sangho tum pen pensi nepon longlo kelongpon aheroin somindara dang ahithielong kadokabe kutihini ananam doji pusi pachini pon nonamat keneplong aheroin lapen ka chingnang chek abang aphan police atum NDPS aron ateng pen lamhoi pabonsi hemkang sam bengpon thotlo News report KTV News